Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Gud mɔnin, kɔmreds. Dis na Kɔmred Unisa Tolu Conteh. Today is May 4th, 2025. This is episode 15. In today's episode, bifo a stat, a go jɔs wan rimaynd di pipul ɔf da kɔntri fɔ se, mi yon Unisa Tolu Conteh, nɔto pɔlitishan a lɛk. Na di APC a lɛk ɛn Sierra Leone. Dis ɔdio na pipul of critical minds ɛn pipul we vɛri, vɛri ɔnɛst. Na dɛn go lɛk dis ɔdio. Most ɔf di pipul we nɔ ɔnɛst, dɛn go dislayk dis ɔdio, which is okay by me. Bikɔs if I recall, a good friend of mine and a professor bin se to mi wan tɛm, you know, when logic compete with emotions, emotions always wins. Ɛn wan tin a fɛn ɔt na Sierra Leone, ivin most ɔf di pipul de kɔl mi abɔt dɛn kandidet, na emotional attach dɛn atach wit di kandidet. Dɛn decisions all based on emotions, not on logic, not on fact, not on research. So na so bɔku ɔf dɛn de sɔpɔt. So that is very, very okay with me. You know, as we all can recall, di det fɔ di APC National Convention, Conference, Delegate Conference, sorry, has been outlined by the party. Therefore, na tɛm fɔ di pati fɔ lɛ wi bigin gɛt siriɔs ɛn ɔnɛst kɔnvaseshɔn. If wi siriɔs abɔt correcting the mistakes of the past, wi APC nid fɔ provayd efficient leadership fɔ di pipul ɔf da kɔntri de, based on di alaki ɛn nasti we di SLPP de presently. So in that case, wi put the interest of the country first. So tide ɛpisod, wetin mi wan du, a wan ɛgzamin di APC failure to have a successor plan. And then I will suggest we adopt a successor plan framework. I will also advise the APC leadership about the 2026 flag bearer race. Ɛn a ɔlso go wan fɔ sɔjɛst nem dɛn we di APC pati fɔ kɔnsida fɔ dis APC flag bearer tim fɔ 2028 ilɛkshɔn. So, on the first take, lɛ a tɔk abɔt di APC failure fɔ gɛt a successor plan. You know, if many of una kin agri wit mi, historically, political parties na Salone, dɛn ɔlwez de fes tensions ɛn infighting we tɛm dɔn kam fɔ ilɛkt dɛn lida dɛn, ɔ di, you know, we fɔ lid dɛn. You know, fɔ di APC, fɔ lɛ wi mit the challenges of this time, lɛ wi praktis a culture of grooming leaders. We dɛn lida dɛn de, na dɛn go fes the test of time. The truth is, ɛn dis na di vɛri trut, wi fel fɔ divɛlɔp a successor plan roadmap. So, ɛn if wi fel fɔ du dat naw, wi nɛks jɛnareshɔn go inherit more unprepared political party, jɔs lɛk wetin wi inherited. And the future of this party depends on the ability fɔ lan frɔm wi past mistek dɛn, wi kɔrɛkt am ɛn muv fɔwɔd. So, if wi ɛgzamin di APC successor plan strategy since its formation, right? In my own political view, di lidaship tɛnshɔn na di APC pati na bikɔs wi fel fɔ gɛt successor plan. Wi nɔ strategize. Siaka Stevens egen, a kip de mek dis ɛgzampul. Siaka Stevens egen an ova di prɛsidɛnsi to Momoh due to pressure, not logic, and due to emotions and not logic. Because during the 1980s, Siaka Stevens gɔvmɛnt bin fes wit lot of protests, protests about corruption and mismanagement of national resources. So 1981 and 85, if I'm correct, di studɛnt dɛn mek a protɛst we kɔz a lot of prɔblɛm fɔ Pa Shakay. Ɛn fɔ appease da sityueshɔn de, wetin Pa Shakay bin du, i pik sɔmbɔdi frɔm di traybal layn, a tribal sentiment we plays out with emotion, we na bin J.S. Momoh. At the expense of the most prepared and political sassy VP at that time, we na bin S.I. Koroma. Few years later, because of base of emotions and sentiment and tribal sentiment, wetin apin few years later? Nothing change. Di sem APC bikɔm corrupted and mismanagement of fund we kɔntinyu, we lid sɛf to di overthrow of Julius Momoh. Ɛn afta dat, i put APC na di wilderness. So lɛ wi fast forward to mi pa Dadi EBK. A biliv se, in my own honest opinion, in EBK thought of mind as well, i nɔ ɛva want fɔ lɛf pawa lɛk aw Shaki ɛn Pa Kabbah lɛf pawa. If yu stɔdi EBK in pattern of administration and in leadership, yu go si se i put a well-balanced administration. Wetin mek a tɔk so? Aw i unite di kɔntri, aw i fostering development across the country, not only on your own side of the north, the south as well. Wi kin si se EBK bin put a pool of talent of leaders. Ivin do sɔm dɛn bin kam fel, sɔm dɛn ɛnd ɔp bikɔm Ayampi, bɔt wi nɔ de kwɛstyɔn, a nɔ de kwɛstyɔn dat, di thievery pat ɔf dɛm. A de luk at di talɛnt we i bin put togɛda, yu no, bɔt wan tin we i nɔ bin du, i nɔ bin structure fɔ assess dis pool of flag bearer candidates dɛm. So if wi ɛgzamin, wi put a tim togɛda, wi si am ol a dinner wit dɛn gentlemen ya. In my own opinion, EBK fɔ dɔn put a tim togɛda we da tim de, na in fɔ ɛgzamin dɛn political preparedness ɛn dɛn sho a formidable strategy of aw dɛn go muv di kɔntri if dɛn tek pawa frɔm am. Bɔt bikɔs ɔf emotions, insɛf sɛf emotion plays into am. Probably bad advice or probably the refusal of the 28 flag bearer dɛn we i bin put fɔ kam disayd within dɛn 28, dɛn dɛn gi am fo names. That refusal of them doing that, ɛn i si se unity nɔ de, emotion plays into am. Wetin apin? Insɛf sɛf in his own words se i pik di least prepared person, we na min Dr. Samura at that time. But Dr. Samura have a wealth experience in governance, but he was not prepared politically fɔ win ilɛkshɔn fɔ wi. So na da selection de bin kɔz di prɔblɛm. So, yu no, if wi wan ɔnɛst abawt ɛvritin, dis go briŋ wi to di pɔynt wherein wi bigin tink ɔ se wi nid fɔ prepared. So a go kɔntinyu fɔ advays Papa EBK. Da mistek we yu bin dɔn mek wit Samura, based on, a nɔ no if yu gɛt advays ɔ na emotion bin ple we yu bin pik am 2018. Lɛk a se, he was experienced, but he was not politically prepared. Dis sem tɛm, Dadi, yu na wan pɔsin we Gɔd lɛk. Yu na wan pɔsin we Gɔd put na layf bikɔs ɔf gres. Ɛn a biliv se yu stil gɛt di opportunity, yu stil gɛt di tɛm fɔ kɔrɛkt di mistakes of Dr. Samura, in my strongest views. Bɔt wan tin yu gɛt fɔ bi kiaful ɔf, Dadi, na dɛn sing praises monsters ya. A kɔl dɛn sing praises monsters bikɔs we dɛn kam to yu, dɛn de ple into yu emotions, tɔk to yu lɛk dɛn lɛk yu, yuz dɛn close friends or relative or even una own personal relationship. Na dat dɛn de yuz. We dɛn go awtsayd, dɛn se totally sɔntin difrɛn frɔm di conversation we dɛn gɛt wit yu. And being that Salon, wi gɛt a lot of gullible pipul dɛn. Most pipul dɛn de biliv wetin dɛn se based on una relationship. Dɛn nɔ ebul fɔ distinguish di fakt se, o, despite dis pɔsin klos to President Koroma, it might not be true se na so President Koroma tɛl am o, ɔ na dis pɔsin de mek ɔp dis lies o. Dɛn de biliv based on the fact of the relationship we una extend. Wetin mek a de tɔk so? Ivin we di leak audio bin dɔn kɔmɔt, we yu dɔn publicly tɔk se yu nɔ de endorse ɛnibɔdi, dɛn stil de tɛl pipul dɛn se yu jɔs de tɔk so nɔmɔ naw bikɔs ɔf rumours de awt, bɔt yu dɔn endorse Ibrahim. And these are most of the people we vɛri klos to yu. Na dɛn de se dɛn tin dɛn ya. So mi jɔs wan tro da advays in di pɔblik. Ɛn a wan advays dɛn pipul dɛn se una nid fɔ lɛf fɔ yuz di pa in nem in vain. Bikɔs if yu se yu lɛk President Koroma, rɛspɛkt am inɔf nɔ fɔ lay frɔm am biɛn in bak. Dis na sɔntin we una de du, na mek a de kɔl una sing praises monsters dɛn. Bikɔs na onli sɔmbɔdi wit bad intention go du such things. Nɔ se sɔntin we sɔmbɔdi of that nature of a figure nɔ tɛl yu. Bikɔs if yu klos to am ɛn yu se na so President Koroma tɛl yu, bɔku pipul dɛn go biliv. I go at fɔ lɛ pipul dɛn dinay am. Based on di fakt se pipul dɛn lɔv am, based on di fakt se pipul dɛn appreciate am, based on di fakt se pipul dɛn no se na di former president, di bɛst ɛva na da kɔntri de. If yu apin fɔ gɛt a relationship wit di man, maintain di relationship professionally. Stop saying things we di man nɔ se. Ɛn bɔku ɔf una, if una nɔ stɔp, tɛm go kam wi bigin kɔl una nem dɛn. Yu no, so Daddy, wetin a go kɔntinyu fɔ advays? You know, in the words of Joe Biden, Joe Biden says, "Success is when you look at your son or your daughter, knowing they turn out to be better than you." So Joe Biden said that, ɛn wetin mek a de bring am kam to yu atɛnshɔn, yu na di greatest president of that country de. We are still the sons and daughters under you bikɔs yu na di papa of the APC, the Millennium Godfather. Wi kam bak ɛn go into nɛks ilɛkshɔn. So dɛn flag bearer we de kam kɔntɛst so, a want yu fɔ no se dis tɛm arawnd, yu fɔ yuz di lɔjik ɛn sɔpɔt di pɔsin we yu tink se well prepared fɔ lid da kɔntri de ɛn fiks da kɔntri de. A pre dat ɛnibɔdi nɔ miks yu emotions we go mek yu mek a poor choice fɔ sɔpɔt ɔ endorse ɛnibɔdi, bikɔs dat na yu rayt. Yu no, most pipul dɛn tɔk bɔt Nelson Mandela as one of the most celebrated leaders in the world. As great as he was as a leader, in my view, Nelson Mandela also failed fɔ gɛt a successor plan. If yu wach Thabo Mbeki ɛn Zuma, both of dɛm we bin kam afta, di pati sɛf sɛf, ANC, na dɛn kik am awt. Because there was no successor plan fɔ di pati we dɛn man fɔ mit fɔ kam dɛn fala. Dɛn kam, dɛn jɔyn di bandwagon of corruption and misleading of funds na dɛn kɔntri. APC, wi dɔn mek mistek wit Dr. Samura. Dat na mistek wi ɔl gɛt fɔ lɛ go. Bɔt dis tɛm arawnd, wi nid fɔ gɛt am stret, Daddy. If wi nɔ gɛt am stret, dis APC itself, di pati, go tan lɛk ANC na South Africa. Bikɔs dis ilɛkshɔn is di ilɛkshɔn dis we di pipul ɔf da kɔntri de are counted on the APC fɔ du what is right, fɔ kam bak ɛn bring kam sanity, unite da kɔntri de, divɛlɔp di ikɔnɔmi, ɛn rimuv dis traybal wɔ we de pan bil, yu no, we go lid to a civil war or tribal war, we po pipul dɛn go lɔs dɛn layf. Pipul dɛn nɔ want go bak to the dark days of APC. Nobody wanted to lose their life for a country where they don suffer so much. Our people are in hell. So dis tɛm arawnd, Daddy, di successor plan, yu gɛt fɔ mek shɔ se na pɔsin we wi pati gɛt fɔ endorse, di ol pati gɛt fɔ de biɛn, regardless of in tribe or any group or religion we i bilɔng. Wi nid fɔ mek shɔ se wi du di rayt tin fɔ sev di neshɔn ɔf da kɔntri de. Di APC gɛt talent of pool of pipul. Therefore, me, I will suggest to the leadership fɔ conduct a thorough assessment of all APC flag bearer candidates. Yu no, lɛ wi ɛgzamin. Una put ɔp a tim we de ɛgzamin dɛn political preparedness ɛn di formidable strategy we dɛn gɛt fɔ muv dis kɔntri fɔwad. Nɔto bikɔs sɔmbɔdi mit di rikwayamɛnt fɔ rɔn, min se i pripia fɔ prɛsidɛnsi. Wi si di simila ɛgzampul to Maada Bio. Maada Bio contest, but he never prepared to be a president. That's why we have a failed state right now, Ebo in Sierra Leone. Yu no, lɛ wi kip in maynd, wi nɔ want natin frɔm di 2023 ilɛkshɔn fɔ ripit itself. So di onli we wi go du dat na fɔ mek shɔ se wi pripia wisɛf. Yu nɔ de wɔn ilɛkshɔn ovanayt o. Yu gɛt fɔ pripia lɔng wit most of the state institutions. Lɛ a gi di pipul dɛn wan ɛgzampul wetin apin na 2018. Una mɛmba we Maada Bio, dɛn bin tɔk se i gɛt sɔm in kampen ɔfis, dɛn bin gɛt sɔm pipul, IT pipul dɛn we kam fɔ kam rig ilɛkshɔn. Dɛn kam wit bɔku stɔf dɛn. Wɛl, di polisman we dɛn bin put in chaj ɔf dat na bin Sufula fɔ go invɛstiget Maada Bio. Bifo Sufula de go de, i bin dɔn kɔl Maada Bio. Sufula kɔl Maada Bio, i gi am di infɔmeshɔn. Sufula bin kɔl Maada Bio, i gi am di infɔmeshɔn se, "Pa, APC dɛn de kam fɔ kam sach yu. Gɛt rid ɔf ɛvritin we yu gɛt rid ɔf." Yu no way Sufula bin du dat? Bikɔs Maada Bio bin dɔn de bil rileshɔnship wit difrɛn instityushɔn ɔl di we to NEC. Frɔm di polis, di ami, ɔl di we to NEC. So Sufula gɛt da infɔmeshɔn de. This is why we i bikɔm prɛsidɛnt, Sufula bin de dɔŋ dɔŋ di list, lɛk nɔmba 10 fɔ BIG. I bin pe am bak di fevɔ bikɔs na in notifay am as in Mende brɔda. So yu si, na mek i mek am Inspector General of Police. So wi nid fɔ no wi kandidet dɛn we pripia, we gɛt da skil dɛn, we dɔn ebul fɔ infiltret dis various institutions dɛn, nɔto fɔ jɔs kɔmɔt nɔmɔ kam tɔk se, "A wan bi prɛsidɛnt. A gɛt di mɔni, a gɛt di requirement, a mit di age limit, so a de kɔntɛst." Ɛn most of di sɔpɔtas dɛn, na emotions. Bɔku we de kɔl mi se, "E Tolu, a wan lɛ yu endorse mi candidate." We a de aks dɛn se, "Tɛl mi way a fɔ endorse yu candidate." "E, bikɔs we da man de, na a sabi o. We yu win dis wan, na ɔl di bɛtɛ. A go luk awt fɔ yu." So yu si, i ple awt to bi their emotions. Sɔm ɔf dɛn nɔ ivin no bɔt dɛn candidate sɛf. Na mi de tɛl dɛn di gud say ɔ di bad say of the candidate. Dɛn nɔ ivin no. This is to tell you how much of the country is divided. This is to tell you how much a country is divided based on emotions. Based on emotions. Na so most of di pipul de sɔpɔt. So dat go briŋ mi kam to usay a go lɛk fɔ nem names dɛn fɔ di pati fɔ kɔnsida dɛn names dɛn fɔ di APC flag bearer candidate. Ɛn di rizin why a se dɛn, yu no, trust me, afta dis assessment, di APC ɛn pipul in da kɔntri de will realize that if wi put aside sɔm ɔf dɛn candidates ya, di ethnic privilege, dɛn nɔ ivin fit fɔ mek ɛni policy decision na dɛn layf. Sɔm ɔf dɛn nɔ ivin win, nɔ ivin council seats. Bɔt afta mi dɔn carefully review ɔl di potential APC flag bearer we dɔn kɔmɔt so far, mi, a wan sɔbmit certain names dɛn for consideration. And I'll give the reason why I did that and why I mention them, ɛn dɛn challenges dɛn we dɛn go fes as candidates we go gi dɛn tɛm fɔ wok ɔn am. Yu no, a nɔ want pipul dɛn fɔ sidɔm na kɔntri de tink se, "O, Tolu fil se i no it all." A dɔn yɛri wan gentleman we mek an audio se, "Dis Tolu bɔbɔ, i mek lɛk i no it all." To da comrade de, a nɔ no it all. Mi, nɔto politician a de sɔpɔt na di kɔntri. A nɔ gɛt no politician, sa, we a cater to. Dɛn mi, a de du a thorough research based on fact. A nɔ de yuz mi emotion fɔ mek a decision. A nɔ nid sababu na APC. I've always said it. Ɛn a ɔlwez dɔn chalenj ɛniwan se, una aks ɔl di candidates dɛn. Di tɛm we dɛn de na pawa, we APC gɛt mɔni, if mi Tolu dɔn beg ɛniwan pan dɛn $1. Mi nɔ kia bɔt wetin sɔmbɔdi gɛt fɔ se, aw Tolu liv in layf na Amɛrika, aw a yɛri dis, a yɛri dat, na so Tolu tan, na so Tolu nɔ tan. Yu nɔ ivin no mi, yu nɔ sabi mi, bɔt yu de base yu assessment on wetin sɔmbɔdi tɛl yu. Ɛn di pɔsin bak we tɛl yu, probably don't even know the person. So I don't know it all to answer your question. But what I do know, we a prizɛnt mi fact, mi statistics, mi database, a prizɛnt bɔt ɛni individual, go bak, go chɛk on dat. Go bak, go du research. Yu go fɛn awt se ɛvritin a se is the truth. So lɛ wi ɛp wisɛf. By helping ourselves, na dis onli we dis pati de fɔ kɔntinyu. So a dɔn carefully du mi research, ɛn a go stat fɔs. Di fɔs pɔsin, a candidate we a fil se di APC fɔ kɔnsida fɔ flag bearer, in my honest opinion, di fɔs pɔsin na Dr. Kefah Mara. Dr. Kefah Mara gɛt a national and international experience. I politically prepared fɔ chalenj di SLPP. We mi de na di USA, i wok as a budget analyst in the New York Senate. He was also senior adviser on public expenditure management for the Commonwealth Secretariat. Na di fɔs chief of staff na Salon on secondment from 2008 to 2012. Na one of the Sierra Leone best ministers of finance from 2012 to 2014. He was also governor of Bank of Sierra Leone. Briefly as Minister of Foreign Affairs, he both have international and national appeal. Wetin mek a tɔk so, i go unite the division in the country with his North, East and Southern province background. Kefah Mara also served as chair of the G7 intergovernment organization made up of fragile states, conflict and affected countries dɛn. He has put together a formidable strategy vision statement fɔ muv da kɔntri de fɔwad. He served as acting chairman of the APC party in Koinadugu District. Na in na di fɔs political pɔsin in the history of Sierra Leone fɔ resign 1 month frɔm a paying job fɔ rɔn fɔ presidency, we abide to the constitution. So jɔs imajin, di kɔnstityushɔn na Salon se pɔsin fɔ resign 1 ia bifo i kɔntɛst fɔ presidency. Kefah Mara na di onli pɔsin we dɔn du am na da kɔntri. Rayt naw, di prɛzɛnt kɔntri we de so, if yu aks ɛni ɔf di SLPP ministers dɛn se, chief minister and others, i lɛ dɛn rizayn 1 ia. 1 ia. Lɛ dɛn rizayn 1 ia bifo ilɛkshɔn, dɛn nɔ go du am. Insay di APC sɛf sɛf, wi nɔ si nɔbɔdi du am. So pipul lɛk dat, di pati gɛt fɔ ayli. Ɛn dɛn di ɔda tin bɔt am, frɔm 2018 ɛn 2023, we i nɔ bin gɛt di opportunity fɔ lid di APC, i sɔpɔt di candidate of choice, we na bin Dr. Samura, kampen wit am, ɛn i ɔlso riprizɛnt wi di tripartite, and they did a very, very good job. So na pɔsin we a fil se di pati fɔ kɔnsida fɔ di flag bearership. Wetin na Dr. Kefah in chalenj? Mi risach, most Sierra Leoneans dɛn tɛl mi se di man tu strikt ɛn disciplined. Dis na sɔmtin ɔl we wi dɔn yɛri bak na di pati frɔm di hierarchies ɛn di lidaship dɛn. Wɛl, at dis tɛm, di we dis kɔntri de so, a biliv se espɛshali dɛn kayn attribute dɛn de, i go fayn. I go fayn fɔ gɛt sɔmbɔdi we strikt ɛn very, very disciplined. Bikɔs wi nid both of that rayt naw na dis kɔntri, na da kɔntri de, fɔ fiks a lot of tin dɛn. If a kɔmɔt de, di sɛkɔn pɔsin, a good friend of mine, Dr. Richard Konteh. A dɔn yɛri bɔku pipul de mek ɔdio de se a de sɔpɔt am bikɔs na mi Konteh fambul. Dr. Richard is a good friend of mine. I never ever deny I liked him. In yon kɔntri na K, mi yon na C. Bɔt nɔto di rizin dat mek a lɛk am bikɔs na wi tu na Konteh. A nɔ ivin no if wi fambul. Mebi wi fambul, mebi wi nɔ fambul. I liked him because of aw i dɔn biev na di pati. So i ɔlso av a national experience ɛn mit di political preparedness requirement fɔ chalenj di SLPP as well. I sɔksid Dr. Marah as President Koroma Chief of Staff na State House. I ɛp fɔ sikyɔ di MCC Compact Award as di Chief of Staff bikɔs na dɛn bin kam na Maryland, na Silver Spring. I was in attendance. Wi kam mek wi kes to di American gɔvmɛnt. Ɔlso, na Minister of Trade and Industry. He was also Deputy Minister of Finance and Economic Development. He served as General Secretary at the West African Council Society Forum. He oversaw numerous election observation missions dɛn across ECOWAS member states and program manager of ECOWAS UNDP in peace building and post-conflict reconstruction. Na program manager fɔ Catholic Relief Service in Sierra Leone, and also executive director fɔ GEANCO in Sierra Leone. Na associate director of planning and development fɔ Wesleyan Church na Salone. I ɔlso lɛkchɔ na Njala University, ɛn ɔlso na ticha na Wesleyan Secondary School, Kamakwie. Richard Konteh ɔlso as chief of staff, na wan ɔf di pipul we gi a lot of jobs fɔ pipul in diaspora. Di rial APC pipul we bin wok, bikɔs most pipul we bin gɛt jɔb frɔm di diaspora, most pipul we gɛt jɔb frɔm di diaspora ɔnda President Koroma in lidaship, nɔto pipul we bin wok fɔ di pati. Na dɛn wan dɛn we yuz influence fɔ go gɛt jɔb na Sierra Leone. Wetin na Dr. Richard Konteh in chalenj frɔm mi rivyu? Wɛl, di allegation of corruption 2014, we i bin de as chief of staff in the office of the president, ɛn de kɔntinyu fɔ ɔt am smɔl ɛn put a cloud and doubt in the minds of many Sierra Leoneans dɛn. Bɔt dɛn bin dɔn exonerate dis man ya. Ɛn recently, wi dɔn gɛt sɔmbɔdi we dɔn kɔmɔt se na in bin du dis bad tin, yu no. So mi no se Dr. Konteh imprisonment we i bin kɔmɔt de, i bin dɔn fɔgiv ɛvribɔdi na APC. Bɔt pipul dɛn stil fɛn am difikɔlt fɔ fɔgiv dis man ya. So a go advays am mek tɛm fɔ de ɛksplen insɛf to pipul. Ɛn pipul dɛn gɛt fɔ ɔndastand sɔntin. If di lɔ dɔn tɔk se na dis, dɛn tumara di lɔ kɔmɔt bak de tɔk se nɔto dis. Yu as an individual, ivin do na yu yon rayt, bɔt yu nɔ go yuz dat agens di pɔsin ɛn forsake ɔl in ɔda gud attributes dɛn ɔ in contribution towards the party and nation building. Dat na sɔntin egen una di sitizin ɔf da kɔntri de gɛt fɔ opin una maynd ɛn lisin to di man ɛn gi am anɔda opportunity. Yu nɔ jɔs kɔndɛm am bikɔs ɔf wan incident, we di incident wi dɔn si na ɔda pɔsin dɔn kɔmɔt, dɔn kam assume se na in bin du dis bad. Ɛn wan ɔf mi audios dɛn, a bin dɔn tɔk am bak se na fɔj dɛn bin fɔj in signature. So lɛ wi tray fɔ si pas dis ɛn gi dis man di opportunity. Ɛn na wan ɔf di pɔsin egen we a strongly biliv se di pati fɔ kɔnsida fɔ di pozishɔn ɔf flag bearership. Naw dat go bring mi kam to di nɔmba 3 pɔsin, nɛks pɔsin we na JFK. JFK, i gɛt di national experience as well, ɛn i sho sɔm political preparedness in the 2018 bid. A former prosecutor of the Special Court for Sierra Leone. He was the former Attorney General and Minister of Justice. He championed the Access of Justice Initiative. A former ACC commissioner, a former president of the Sierra Leone Bar Association. He served as a state prosecutor, dɛn a first vice president of the West African Bar Association, 2008 to 2012. Nɔbɔdi nɔ go agyu se JFK nɔ politically sassy. Nɔbɔdi nɔ go agyu. Nɔbɔdi nɔ go agyu in kɔnfidɛns we i gɛt. Bɔt wetin na JFK in chalenj out there? After the 2018 presidential bid, and particularly after the 2023 election, JFK nɔ bin gɛt much involvement in the campaign of the party of leadership under Dr. Samura. Most pipul dɛn tɛl mi se dɛn nɔ bin de si am arawnd. Di man nɔ bin de kam arawnd, dɛn nɔ no mɔch abɔt am. Dɛn go lɛk fɔ no way i nɔ bin kam. So mi own advays to JFK is na fɔ spɛn tɛm fɔ ɛksplen to wi. Ivin do mi bin de si yu na Twitter, yu bin de twit, but again, your physical presence in the campaign was needed. So a go advays that you spend more time talking about that instead of throwing political jabs pan di ɔda kandidet dɛn, bikɔs yu ɔlso na fayn man we a fil se if di pati ɛn di kɔntri, di pati lidaship gi yu di opɔtyuniti fɔ bi a flag bearer, yu go fiks da kɔntri as well. I strongly believe that. If a kɔmɔt de, dis go bring mi kam to Yvonne Aki-Sawyerr. Yeah. So far, Yvonne Aki-Sawyerr, na in na di onli fimel kandidet na di res. Ɛn i gɛt di nashɔnal ɛkspiriɛns. Ɛn i dɔn sho sɔm politikal pripianɛs sins he won the mayorship of Freetown 2018 to 2023. Mayor Aki-Sawyerr na UK provayd a consulting service for risk management, the regulatory and the corporate governance. He also was an investment director of IDEA, IDEA. He also campaigned against the trading blood diamond and advocate for end the Salone Civil War in 1999. She was also a co-founder of the Sierra Leone World Trust to support disadvantaged children and young people. 2014, she led a campaign in the UK to increase international awareness of Ebola outbreak we bin apin na Salone. She also served as co-chair of the C40 cities committees dɛn to address climate change. She's a chartered accountant. So Yvonne Aki-Sawyerr du ɔl dɛn tin ya bifo Prɛsidɛnt Koroma bring am kam na Salone fɔ lɛ i kam bi meyɔ. So imajin a sitizin na London, as a female, dɔn du ɔl dɛn tin ya on behalf of his country. So, ɛn naw wach di chalenj dɛn wit SLPP. Aw dɛn fɛt dis uman ya. Mi personally, Tolu, a go tɛl yu se Yvonne probably is, to me, is one of the best mayor da kɔntri de dɔn ɛva si. If SLPP na bin wok in gɔvmɛnt we wan wok, dɛn nɔ traybal, dɛn nɔ jɔs wan fɛt APC, Yvonne could have done more and more better for the people of da kɔntri de. Bɔt wetin na Yvonne Aki-Sawyerr in chalenj? Yu no, Yvonne Aki-Sawyerr in chalenj, as mayor, in initial governance approach was more centered on national interest, with little focus on a political party. Even though of late, i dɔn tray fɔ apil mɔ to di APC pati, bɔt egen, i nɔ let fɔ chenj pipul dɛn maynd, ɔ mebi pipul dɛn maynd dɔn chenj, a nɔ no. So i go nid fɔ fokɔs mɔ on dat ɛn bil on dat. Na dat na in chalenj. But so far, so good. She's also politically prepared, ɛn a biliv se di pati fɔ kɔnsida Yvonne Aki-Sawyerr fɔ di flag bearership ɔf da pati. Di nɛks pɔsin we a go lɛk fɔ tɔk abawt na a very good friend of mine, the one and only Ady Macaulay. Ady Macaulay gɛt sɔm nashɔnal ɛkspiriɛns, i dɔn sho sɔm political preparedness. Ɛn dɛn dɔn ɔlso arɛst am. Dɔn spɛn di nɛt na CID. Wi ɔl no dat. Ɛn na patna, na a solicitor firm, B&G Partnership na Salon de. I specialize in law, commercial and corporate legal work. I sav ɛn retain solicitors fɔ corporate and non-governmental organizations dɛn. I sav as a commissioner of anti-corruption 2016 to 2018. Na chief prosecution of the Anti-Corruption Commission of Sierra Leone. Na ɔlso a consultant prosecutor, anti-corruption again, Sierra Leone from 2011 to 2015. Na legal consultant for the Republic of Sierra Leone Army. Wow. Na public relationship officer of Sierra Leone Bar Association. Na Secretary General of Sierra Leone Bar Association. I ɔlso a board member of National Asset and Government Property Commission. Ady Macaulay, as wisɛf no, we SLPP dɛn bin kam di Commission of Inquiry, na in difɛnd ɔl di APC comrades dɛn. So wi si in hard work we i du on behalf of the people of the APC and the people of da kɔntri de. Most of di APC pipul dɛn we dɛn arɛst, i go bak pro bono, ivin to Dr. Samura, na in bin de riprizɛnt am fɔ fri. So na yɔŋ man with a hope, with a growth. The young shall grow, na in slogan, ɛn most yɔŋ pipul dɛn biliv in am. Ɛn na ɔlso pɔsin we di pati, mi biliv se, fɔ kɔnsida fɔ di pozishɔn of the flag bearer. If a kɔmɔt de, dis go bring mi kam to the one and only Omodu, AKA Jagaban. Yu no, Jagaban obviously nɔto di traditional politician. Ɛn i nɔ gɛt no governance experience bikɔs na biznɛsman. Ɛn da experience we sɔm pipul de luk fɔ, in my view, a share a different view. Bikɔs di man jɔs de ɛnta pɔlitiks frɔm a private sector. Therefore, the only judgment or data we wi gɛt metric fɔ jɔj am na frɔm di private sector. So a go only yuz di private sector yardstick fɔ mek a kes fɔ Jagaban. Ɛn a no se most pipul dɛn we yu kam na di West fɔ mek an impact, lɛk aw Jagaban mek impact so fɔ sɔmtin fɔ ɔfa in kɔntri, trust me, na a big gain. Fɔ gɛt a lucrative business, lɛk aw Jagaban kam gɛt biznɛs naw, ɛn opin am, ɛn ɛp pipul dɛn, ɛn kriet jɔb dɛn fɔ pipul we de fid dɛn yon famili na Africa, na a very, very, very big tin. So wi dɔn ɔlso si in humanitarian wok dɛn, wetin Jagaban dɔn bring kam, wetin i dɔn bring kam na di tebul, wetin pipul dɛn dɔn si na da kɔntri de. Di jɔb dɛn we i dɔn sakrifays fɔ du frɔm Dr. Samura in tɛm to naw, wi dɔn si di mashin dɛn we i dɔn bring kam. Ɛn Adebayor bin tɔk bɔt am se di amount of pipul dɛn we i gɛt na we se na in jɔb na lay, na dɛn na tru. Tɔk bɔt Jagaban se i gɛt acres of land na dis kɔntri na lay, na dɛn na tru. Jagaban gɛt di land, di land de na Brandywine. Mi ɛn in, mi dɔn go de, a dɔn go si dɛn land dɛn de. If yu tɔk bɔt ɛnitin we Jagaban tɔk se i gɛt so fa, i gɛt am. Lɛ wi nɔ tek pɔlitiks fɔ tray fɔ kanda sɔmbɔdi ɛn put am dɔŋ. Ɛn Jagaban, in my own view, ivin if i nɔ win di flag bearership, i gɛt a vital role fɔ ple na di APC, fɔ ɛp di APC kam bak na pawa. Ɛn ɔlso, di Jagaban in testament go gi ɔda private sector pipul dɛn na America, overseas, Europe, we gɛt mɔni, we go gɛt di confidence fɔ go bak om ɛn tray fɔ invest into politics. Bikɔs wi nid all hands on deck fɔ mek shɔ se da kɔntri de in growth, economically, di pipul dɛn we de sɔfa, di underprivileged pipul dɛn, di yɔŋ man dɛn we nɔ gɛt jɔb, di yutman dɛn we dɔn tɔn dɛnsɛf into drugs abuse, go gɛt anɔda opportunity fɔ liv a decent life ɛn muv da kɔntri fɔwad, lɛk aw wi de kɔmpia wisɛf to ɔda kɔntri dɛn. So wetin Jagaban bring na tebul? Jagaban bring na tebul di op fɔ ɔda private investors dɛn we gɛt mɔni, Sierra Leoneans dɛn, fɔ go bak ɛn giv ɔp. Wi dɔn de na da kɔntri de, ɔltin na Lebanese man de kɔntrol am. Ɔltin na Lebanese man. Dɛn wi gɛt wi yon Salon brɔda naw we de kam fɔ invest. Wi de tɔn bak fɔ kɔs dɛn. Mi we de tɔk so dɔn tek hundreds of thousands of dollars, dɔn go invest na Sierra Leone. Damej am bak bay mi yon pipul dɛn, bɔt dɛn de promot ɔda foreigners dɛn biznɛs dɛn fɔ ste alayv, whilst dɛn de damej wi yon. So Jagaban, a gi yu thumbs up. Kɔntinyu. Ɛn if a kɔmɔt de, di las pɔsin we a bring kam na list, na mi yon personal bra, we na Abu Bakar Kalokoh, Lɔya Kalokoh na Amɛrika. Di lɔya o, di lɔya. Lɔya Kaloko na probably the longest serving member of the APC party we de rɔn fɔ dis flag bearership position. I dɔn bi mɛmba of APC fɔ ova 40 years. I de back on the record as one of di mɛmba dɛn we rɛjista di APC political party in 1995, ahead of the APC multi-party election in 1996. Sorry, ahead of the multi-party election in 1996. Na one of di drafters dɛn of di APC 2022 constitution. Lɔya Kaloko vigorously defended the late President J.S. Momoh, late Brigadier Hassan Conteh, Honourable I.B.K. Kargbo, and many other APC comrades dɛn we dɛn bin chaj dɛn wit treason during the dark days of the APC in the mid-90s. He's one of di lɔya dɛn we fɛt fɔ gɛt di APC headquarter bak, we di NPRC junta bɔys dɛn bin siz na wi an. I also, fɔ we kam to in national service, i dɔn facilitate employment of thousands of Sierra Leoneans dɛn na America we mi no fɔ shɔ fɔ obtain dɛn work permit, green card, and even to the American citizenship. Most of dɛn pipul, i du am fɔ fri. I dɔn provide pro bono service fɔ many Sierra Leoneans dɛn in di US fɔ avoid prison. Not only dat o, na Fourah Bay College i dɔn lɛkchɔ ɛn tich sɔm of di dignitaries dɛn naw we dis current SLPP de blɔf fɔ so. Justice Kamanda, di Attorney General, Honourable Miatta Samba, we de na International Criminal Court, ɛn di current Solicitor of Sierra Leone. Yɛs, Justice Kamanda. Dis Lɔya Kaloko, a de ripit am bak fɔ di sɛkɔn tɛm bikɔs di audio bin pɔz. A nɔ no usay di audio bin pɔz. Lɔya Abubakarr Kaloko na probably the longest serving member of the APC we de rɔn fɔ di APC flag bearership position rayt naw. Na mɛmba of di APC fɔ ɔlmos 40 years. I de also on record fɔ wan of di mɛmba dɛn we rɛjista di APC political party in 1995 ahead of the multi-party election of 1996. He's one of the drafters of the APC 2022 constitution. Lɔya Kaloko vigorously defended the late J.S. Momoh, Brigadier Hassan Conteh, Honourable I.B. Kargbo, and many APC comrades dɛn we dɛn bin chaj dɛn fɔ treason during the dark days of the APC in the mid-90s. He's one of di lɔya dɛn we also fɛt fɔ APC fɔ gɛt bak wi headquarter party ɔfis na Bluefields we di NPRC dɛn bin siz am. We kam to national service, he facilitated a lot of employment for thousands of Sierra Leoneans dɛn, fɔ asist dɛn fɔ obtain work permit America, green card, and even citizenship. He provided free pro bono service for many Sierra Leoneans dɛn na US fɔ avoid prisons and deportation, which is so true. I lɛkchɔ na Fourah Bay College, i tɔt dignitaries dɛn we SLPP current big big bɔys dɛn we de blɔf so naw. Di Chief Justice of Salone, Justice Kamanda, di current Attorney General of Sierra Leone, Honourable Miatta Samba, and even the International Criminal Court, the current Solicitor of Sierra Leone. Dis wi gret lɔya, Lɔya Abubakarr Kaloko, tich dɛn wan dɛn de, lɛkchɔ dɛn na Fourah Bay College. So APC gɛt pool of talent. Ɛn dis man, Lɔya Kaloko, na wan pan di pipul dɛn we Prɛsidɛnt Koroma nɔ bin fortunate fɔ gi jɔb. I nɔ ɛva sawa. I nɔ ɛva sɔlti. I go, i sɔpɔt Prɛsidɛnt Koroma administreshɔn. Afta dat, i kam, i mek in bid, tu tam dɛn nɔ gi am, i kam, i sidɔm saful. Wetin na Lɔya Abubakarr Kaloko in chalenj? Na in brɔda nɔmɔ, we nem Suffian Kaloko. Suffian Kaloko, na in dɔn bring kam prɔblɛm pan dis man, bikɔs Suffian in bɛt bɛt wan fɔ kam kɔmɔt we nɔ politically prepared, i nɔ sabi natin bɔt pɔlitiks, go mek pipul dɛn jɔs distaste se, "Bo, wetin tu brɔda de go wok fɔ? Aw? Na dɛn nɔmɔ." So ɔl dis we Suffian de du so, na fɔ jɔs distrɔy di onli chans we Lɔya Kaloko gɛt fɔ bikɔm kandidet. Yu no, so una tɛl mi, usay na in rayt maynd, ivin yu we de lisin to dis, tu brɔda dɛn kɔmɔt fɔ wan pozishɔn, wetin yu go se to di pati? Yu go tɛl di pati se, "Bo, lɛ dɛn man go sidɔm saful, bo. Wi nid ɔda pipul." So this is the problem. In brɔda, na in na in prɔblɛm. Naw, lɛ a kam to di katigori usay a lɛf sɔm pipul dɛn awt. Ɛn we i kam to, sɔmbɔdi go se, way Tolu lɛf Chericoco awt? Chericoco gɛt governance experience. I go, I would say, a bit politically prepared. Bɔt a disayd nɔ fɔ inklud am into this list, and this is the reason why. Chericoco dɔn rɔn tu tam wit Dr. Samura, 2018 and 2023. There is a need fɔ wi fɔ chenj di chanɛl ɛn bring in nyu tim. Pɔlitiks, pipul dɛn de lɛk fɔ gɛt chenj, especially Salon we pipul dɛnsɛf de se APC, SLPP na di sem tin. Pipul dɛn dɔn ivin sik ɛn tayad fɔ de ivin si di sem nem dɛn na APC repeatedly over and over. Apart frɔm dat, Chericoco in fallout wit Dr. Samura from the onset go mek Dr. Samura in tim nɔ go ɛva sɔpɔt am. I go bi a big disappointment for the APC. Going to this election, we are serious about it. All hands is on deck. Wi nɔ nid favours. Wi nɔ kam fil sɔri fɔ sɔmbɔdi we dɔn gɛt tu opportunities, i fɛt agens in yon opportunity. So lɛ Chericoco gi anɔda opportunity to ɔda pipul fɔ lid. Dɛn also se di gret lidas na pipul we gɛt di fortitude fɔ also lid frɔm di biɛn. Nɔto ɔlwez Chericoco in nem fɔ de bifo, na in Chericoco go na lida. Chericoco, if yusɛf wan kɔnsida to bi a lida, yusɛf go na di biɛn naw ɛn sɔpɔt ɔda pipul we dɔn sɔpɔt yu tu tam. Bikɔs yu nɔ gɛt blɛsin, nɔto yu wan gɛt dɛn bɔn. So yu gɛt fɔ gi ɔda pipul opportunity fɔ lɛ dɛnsɛf kɔntɛst, ɛn wi wan si yu sɔpɔt di pati fɔ go bifo. Di ɔda pɔsin na di list we a nɔ mɛnshɔn, sɔmbɔdi go aks, na a very good friend of mine, former VP Sam Sumana. Yu no, former VP Sam Sumana gɛt 8 years we i sav as vice president. So ɛvribɔdi go agri wit mi se i politically prepared. Bɔt di APC nɔ tek di risk fɔ bɛn di kɔnstityushɔn jɔs fɔ pliz Sam Sumana. Ɛn we Sam Sumana in akshɔn, 2018, he had an opportunity to let bygones be bygones and think about in political future. Wetin Sam Sumana du? I rifyuz fɔ swalo in prayd fɔ ɛndɔs di APC 2018. Wan de, na in i lid to wan ɔf in biggest mistek lɛk dis. Egen, egen, 2023, i rifyuz bak fɔ sɔpɔt di pati publicly. I jɔs de wet se fɔ opportunity fɔ gi am. Anɔda tin agens am is fɔ yuz blɔga fɔ de kɔs Prɛsidɛnt Koroma, we gi am in biggest political clout na dis wɔl. So again, if you look at all those things, di pati dɔn mek am vɛri klia publicly. Wi yɛri frɔm Yaya Tunis, we mek am vɛri klia se dɛn nɔ go bɛn di kɔnstityushɔn fɔ satisfay wan gren man. Bɔt dis egen na lɛsin lant. Na lɛsin lant to pipul dɛn out there fɔ no se dis yu nɔ fɔ du egen. Yu nɔ go lɛf di pati, yu go, yu kam, yu ɛkspɛkt di pati fɔ kam gi yu a silver platter, se kam it ɔn am. Bɔt if Sam nɔ gɛt dis prɔblɛm, na sɔmbɔdi egen we wi fɔ kɔnsida. Di ɔda pɔsin we sɔmbɔdi go se, "O, way Tolu nɔ kɔnsida Dr. Ibrahim Bangura?" Wɛl, di rizin a nɔ kɔnsida Dr. Ibrahim Bangura, di we i stat di political campaign, i nɔ sho no political maturity. Fɔs, fɔ continuously de yuz di fɔma prɛsidɛnt in nem and that of his daughter, na a very bad political strategy. Dɛn kin dinay aw mɔch dɛn want do, bikɔs mi, few ɔf di pipul dɛn tɔk to mi, things of that nature was said. Lɛ a jɔs put am so. So ivin if yu se yu wan kɔnsida am, di fakt dat in kampen nɔ ebul fɔ manej such a information, rayt? I dɔn sɔjɛst to ɛnibɔdi se APC cannot just trust Dr. Ibrahim fɔ put wi kɔntri na in an. Ɛni infɔmeshɔn pan pɔlitiks we yu gɛt yu kampen tim, una ebul fɔ manej infɔmeshɔn. Yu no, Ibrahim to mi, nɔto an atak. Ibrahim, a si am lɛk dat i a kɔndishɔn na pati pikin dɛn we jɔs want privileges, i nɔ wan wok. I jɔs wan yuz di privileges, i kam tinap bifo yusɛf se, "O, mi na pati pikin." I bɛnifit frɔm di glori ɔf in parɛnt dɛn ɔ glori ɔf associations. Bikɔs luk wetin Ibrahim du. Ibrahim go asoshiet insɛf wit di rɔng politikal pipul dɛn we de fɛt Ernest Koroma, we de pritɛnd lɛk dɛn lɛk am. I go asoshiet insɛf wit di rɔng pipul dɛn we nɔ ivin lɛk dis pati. Ɔl dɛn fɔma minista dɛn we bita, na dɛn i go gɛt. To mi, i gɛt sɔm yɔŋ maynd dɛn we misɛf de apreshiet, we a admaya. The likes of Minkailu Mansaray, the likes of Kanate na Canada. Na pipul dɛn we mi de admaya. If na dɛn yɔŋ blɔd dɛn i bin briŋ arawnd insɛf sɛf wit a difrɛn intɛnshɔn, a difrɛn views, a fɔ dɔn si di pat we i de go. Bikɔs dɛn yɔŋ man dɛn de, dɛn no, a tink to mi, dɛn no wetin dɛn de du, dɛn no wetin dɛn de tɔk. A bin fala bot ɔf dɛm. Bɔt sɔm ɔf dis worn out politicians dɛn, we ɛp pwɛl da kɔntri de, go sɔrawnd dɛm. Ɛn wan ɔf Ibrahim in biggest mistake na Diana. Yu biggest mistake, Ibrahim, na yu associate yusɛf wit Diana ɛn prɔmis Diana se yu go gi am flag bearership. Bikɔs as recent as recent, Diana gɛt opportunity fɔ tɔk to pipul dɛn. Mi nɔ go kɔl names. Instead ɔf Diana go mek kes fɔ yu ɛn in, Ibrahim, na wan, tu ɔf dis pipul dɛn we a mɛnshɔn so, se di pati fɔ kɔnsida fɔ flag bearership, na dɛn nem i go kongosa. I go bak tɔk. You see, this has been the pattern of dɛn pipul dɛn de fɔ destroy ɔda pipul dɛn fɔ rise politically. So yu si, i de liv a bad taste fɔ yu biɛn yu bak. Bikɔs pipul de si se, wɛl, yu nɔ siriɔs, yu nɔ go ebul fɔ unite dis pati. And there is no way yu ebul fɔ unite dis pati based on the set of things dɛn we de biɛn yu. Bikɔs most ɔf dɛn sɛt fɔ revenge, most ɔf dɛn bitter, most ɔf dɛn na power hungers. Ivin yu nɔ ebul maintain di tim we yu gɛt rayt naw, Ibrahim. Tɔk lɛs ɔf se wi fɔ gi yu wi pati fɔ lid am. So, yu no, most ɔf di APC pipul de se mi na pati pikin. Naw a de kɔnsida air condition na pati pikin. Di rizin mek a de kɔl una air condition na pati pikin, na privilege nɔmɔ. Wi no se una de fɛt fɔ di pati nowhere na social media. Una nɔ de difɛnd di pati nowhere. Una de jɔs biɛn nɔmɔ, lay back, de dans ɛn mɔ wine wit SLPP, de mek peaceful, se, o, mi nɔ want bad nem, bɔt yu claim fɔ bi pati pikin. Lɛk wi de tot ɔl di bad nem dɛn, una jɔs luk wi lɛk fɔ se, o, luk am, na dɛn we wan go fɛt fɔ pɔlitiks. Nɔ, sa. Wi gɛt what it takes fɔ difɛnd di APC, ivin if na frɔm but. Na da kayn mentality de wi wan si to sɔm ɔf una we wan kɔmɔt se dɛn wan kam lid dis pati. If a rich ya, dis audio na 46 minit, there's a lot a gɛt fɔ se. Bɔt mi nɛks episode, dɛn pipul we a dɔn list so fɔ se di pati fɔ kɔnsida, a go bigin de tɔk bɔt dɛn savis ɛn in depth ɔf wetin dɛn dɔn du ɛn wetin dɛn plan fɔ du. If a rich ya, comrade, as always, dis na Eunice Atolu Conteh, Osayi Owai. Una share dis audio widely. May God bless you all. Thank you.